Mẹ ma dẹlẹ vbe ba wa ya lẹ, wa wu vbe na. Uwẹ na le ni, mẹ ti le kọ. Wa le na e. Musa, Kwakọ. Ba gbe nu gie. Ẹ o, I wa rre ni zẹdẹ ta, bye, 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 bye. Iran ni kini. I do ka mu wẹ, ya lu emwa. Iyọ ni ka wẹ, wa rhie ẹghẹ, wa kpa emwa. Uwẹ! Tagba mudia nu wa te explain wa ka. Mudia wo tọ guan gie guan fo. Di yọ ghe de nọ gidi ma. Wa kpa yọ wa nẹ. Ya mu emwa ye rẹ. Eh? Wẹ ma kpa. Epa na ẹgbẹ gbẹtẹ mẹ na. Ya ghi ye. Na ko wẹ mẹ nu ta. Ọmọ na ya ku. Wẹ. Epa ẹgbẹ gbẹtẹ mẹ na, ọmọ na ya ku. Ya fi ẹgbẹ nu ke guan ke ma. Ọta wa nọ ta wa ka. Wẹ nọ mia mi mi na. Epa mọ kuan. Wẹ. Mọ kuan. Ta mẹ ti wẹ yọ. Ije la se mi. Ije la ni se. Mọ kuan. Ya mu wẹ u na. Ẹdẹ. Ite wẹ. Uzọleva. Ẹ ya rhie nuẹn, vbene ọ ye na, ikpẹdẹ eha, ẹ rhie nuẹn. Awa! Mẹ kere ma rhie, ikú awa! Awa! Mẹ kere ma rhie, awa! Jesi anu ke wo, iwọ gbẹ wọ ẹlẹ. Ẹdẹ. Wọ gbẹ wọ ẹlẹ. Ẹdẹ. Ẹdẹ nọ mu ẹre. La ẹ ma gie, ẹ ma gua. Awa ta wo. Jesi anu. Ẹdẹ. Sẹmi. Uzọleva, ẹ te rhie nuẹn. Zẹvbe ẹmwẹ ne iran ta na, ikpẹdẹ eha. Awa! Mẹ kere ma rhie. Ire. Mẹ kere ma rhie. Ire. Mẹ ma rhie. Ọmọ tó ní yàrá. Yàrá ọ ni ká máa wẹ. Ìgbà ìsèmọ, wà yá ẹ mọ. Ìgbà kà máa wẹ. Ìgbà kà máa wẹ gẹ ni wẹ. Oko ni yo, ima yẹ fọ. Ida ma ghi biẹ ọmọ kpia. Nu wẹ biẹ. Iyan si. Jẹ́ ẹnu kẹ́ kú. Jẹ́ ẹnu kẹ́ kú. Mẹ kere ma rhie. Mẹ kere ma rhie. Obọ mwẹ ya rrie. Ọma. Wa yan wa. Wa yan wa. Ewo wa wa wa, ẹ yan wa. Ẹdẹ ha. Ọre ikpẹdẹ ha. Nene mo request ni ba kẹ. Isi gbọ kẹ ugwẹ, ugwẹ. Iran si ẹmọ, iran khọ ẹre. Ama ko mi ra ẹgbẹ mi ni ye tuẹ. Okọ rẹ ya rrie ẹre. Iran gba. Akwọta, wa ma kwọta. Iran gba. Ẹgbẹrẹ ma na khọ wẹ. Ikpẹdẹ ha. Ọmọ nọ kevbe ọ. Ọmọ respect ọtẹn ẹ nọ ku. Ọmọ respect ukpọn na ku na ni ma fi ọye gbe, ma khiẹ. Wa ma de ye rẹ lẹ. Ọmọ nọ kevbe. Ṣe tota, ọgbẹ na labia. Ṣe tota. Ogie mọ yi. Ogie mọ yi. Eo, uta mẹ amẹ a. Eo. Eyu ta ma mẹ a. Ọni sẹ na. Eo. Ọwọ gbe tiri tete iye bi fi. Ọma mẹ rẹ ma kọ, wẹ nọ de, a ka ma ẹmọ sẹ na ma se mọ, ọyẹn. Wẹ nọ de. Ebi ẹ ka nọ. Ẹ o ma mu sẹ. Ukpa a mu sẹ, ẹ na mẹ ku nẹ. Ẹ di dẹ pẹtẹ. Ẹ iye mẹ nene ọmọ kpia. Ẹ na mẹ kpia ni mi si ebo ro ko khian uwẹ garage. Mommy is good. Ẹ o, baba. We are doing like that. Ọmọ mi, ọsẹ rẹ na. Àwọn business is super rush. Business is good now. Oh, massive. Sure. I ma ka jọ worry, you know. E dey very urgent, or dey very important. O ma na gari office na ya. Sorry o. I no wa be ask you now, where you were like, I have to marry him, Baba. What kind of my own? Igwe ego. Uwa! Dekinu wẹ do emwa na na vbe nẹ na? Sister, emwi rhọkpa. Uwa, wa mu wẹ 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 vbe rhie ima da, wa mu wẹ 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 vbe na. I ma mu wẹ wẹ. Ya mẹ rẹn uwa. I vbe ye obọ ya wẹ egbe na wẹ, vbene erha da vbe wu na, vbene idọmwa na ọ console ẹre. Ẹmwẹ na ru irẹn consolation. Get me? So, ẹ vbe wẹ ta ni wetin mẹ wẹ wẹ, I no press am o. You no press am. I ye obọ ya wẹ egbe wẹ ne erha ghi wẹ dọ vbe ẹre nọ. Consolation things nọ. Consolation things. Ẹ nọ. Ẹ nọ. Ohan wẹ wa to mwẹ. Erha iran kpa wu, imẹ nọ wẹ. Erha uwa kpa ọ wu a. Ẹ ma kpa wu uwa. Ẹ rẹ mwẹ. Etẹn ne okhuo rre evba ni, iye mwẹ rre evba ni, u ghi rre ne u ya die owa ne u do tu ima, u na mu uwa, u na piọn emwi na. Sister. Eh? A te na wẹ bẹghe ma piọn ẹn. Ki a hẹn obọ vbe do tu wẹ imẹ, te vbe tu wẹ. Ẹvbo na vbe wẹ ya vbe tu ma vbe do keke vbe do tu wẹ. Imẹ ne ọ vbe kan ya ka mi yo vbe nọ sọrọ yẹ. Mudia ne di iyobọ ọkpa ne uwẹ ma mu egbe bẹrẹ na, di iyobọ ọkpa ne u ghi mwẹ ne u a rhie ne ima na. A miẹn iyobọ igho, de emwi ọkpa ne uwẹ ghi mwẹ ẹrọ. Di iyobọ ne u mwẹ. But ọtẹn mwẹ ta wẹ irẹn gualọ igho. Uwẹ wẹ, vbene ovbi aleke yẹn khian, vbene erha ẹvbo na egbe hia ẹko. Ọ mwẹ iyobọ ne okpia rhie ne okpo. Mẹ vbe te ru iyobọ ne ọmwa. Ọ wa ma. Wẹ ne erha da wọ, a mu wẹ wẹ na. Ọ wẹ ke to mwẹ. Ọ wẹ to mwẹ. Ebi mẹ vbe una ghi vbe do tuọ ghe. Ọtiọnrẹn na, yẹn mwẹ boyfriend. Yẹn na understand. Ọtiọnrẹn na, wọ́n ní ẹ o. That means somebody don't get boyfriend. Kọye, Lamuguma. Kọye. Ọ ghẹ zẹ ne ọ ma nọ. I te gualọ wẹ, uwa. Vbọ sunu? Ọ ghẹ zẹ, ọ sunu nọ. Ọ si wẹ nọ. My boyfriend. Ẹmwata. I kha. Wẹ i họn vbe Osa te guan ẹdẹrriọ. Wẹ do a mu ẹwẹ wẹ vbe ẹzẹ kevba. Ah. Ẹ o, ẹ mẹ o, ma mu ẹwẹ wẹ. Emwi ne ọ sunu ye, te I vbe do tuẹ na wẹ, mẹ ma miẹn ghe ra, fi ya ni. Na wẹ, ne I vbe do tuẹ na, iyobọ ya wu, egbe ọmwa ma wu ta iyobọ wu, iye ne ọ sẹ ya mẹ. Wa sẹ wẹ ni. Wa vbe do tama mwẹ. Ẹ wẹ, ẹ ti do tama mwẹ, imẹ rre do tama mwẹ wẹ, epa kpa nene wẹ, ne iyobọ ya wu, a miẹn ne a ma miẹn dẹ. Wẹ wa rẹn ne ọ si ọre. Mẹ wa ho wẹ ọmwa kpa, kẹdẹgbẹ, iyeri wẹ wa sẹ a. Ye ghẹ, ẹ ghe mẹ ya wẹ, di sẹ, di owa wẹ mẹ na, e de kan change ma o. Emwi hia fẹ na ya khian ukpọn, mẹ hia nẹ owa, imẹ khẹ ne ọ sẹ dẹrọ, Osanobua wẹ ne I la wẹ, I la wẹ. Ehia rọ ready nẹ. Te u kha vberriọ la ọ. Ghẹ mu ẹko nẹ ne u do gbẹki ẹre ne u mu ye unu otọ mwa, rhunmwuda u bẹghe mwẹ vbene I wa sẹ mwẹ ghi sẹ, erha i rrọọ nian. Iye, mẹ vbe rẹn wẹ ne uwẹ sẹ, ọ si ẹkẹ ghẹ ya dee ma wẹ ya rẹn egbe, mẹ ma wẹ egbe ọnii, wa ye obọ wu egbe kẹkan wa fo, mẹ rhie la uwa. Mẹ vbe wẹ egbe, because mẹ ma na wẹ emwi ne ọ khẹke nẹ, a wa wa. A wa o. Dọ wa wẹ emwi ne ọ khẹke nẹ, ne uwẹ na, ne uwa na mu egbe vbe ẹzẹ kẹ na nian, ẹ ghi rriọ, ẹghẹ ne u do a liba ẹre la owa. Ya ye uhẹn vbene I ta ẹre na. Dobọ ẹre ya tua vbe ayọ ni kherriọ. Kọye, ọ ru owa. Ọ ru owa. Uwa. Uwa rre evba. Ma ye. Kọye. Uwa ghẹ imuan, iye wa si. Very nice woman you are now. A rẹn mwẹ egbe ye. Kọ, vbe ẹghẹ ne I khian wẹ egbe. Ọmwa ne ọ ma, ọmwa ne ọ ma vbe iwẹ ghi rre agbọn na. Iwẹ na yan, iwẹ ọ ma sẹ emwa ya fẹ ne ọ rre agbọn na. Very simple human being o. Sẹgie, iye mwẹ, wa iye mwẹ gbata. A, I gu iwẹ guan nẹ na, orhuan mwẹ wẹ kha. Dota, dota, iwẹ rhie go ahead mẹ nẹ. Ẹ ka ma ni tota. Bete wẹ ni je mwẹ ladian ni, ọ khian wa le wẹ. Ọzọ, ọzọ mu mẹ, mẹ, Sẹgie. Adamu ẹ, wẹ o ni mẹ ya gu iwẹ guan. Ovbi ọkọ rororo. Imẹ rhie awa mẹ atọ ya le kua rẹ. Iwẹ ladian mu, mo gẹ fu ẹ. Imẹ rhie rẹ, iri wo ni iwẹ wo nọ le vbe agbọn. Ijime. Iwẹ ma keke. Ijime. Wẹ wa nọ rhie, wẹ wa nọ rhie oguẹ na. La Sẹgie gha kpa ye. Do tota. Ijime. Iwẹ wẹ ni ye obọ ya wo wẹ, wẹ bọ ni ẹ la nọ kẹ ni. Ena wẹ, iya wa fun iba ehe, iri wẹ la wa. Na ye obọ wo, iba ẹmwẹ kẹ na ye obọ wo. Gigi ma kpa, ije mi ala ja yi ẹ ti. Ala ka, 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 ka. Wa yi. Deghẹ wẹ na ya miẹn wẹ ọghe uwa sunu kẹkẹrẹ ọmwa dee, egbe mwẹ, esi kha mwẹ, wa wẹ egbe rre. Ẹi na i do a izọ vbe iro nian wẹ, vbe a khian ya rrie evbare nian, vbe a khian ke sunu inu uwa do ọghẹdẹ nian, kpa nẹ. Ẹ i te uwa ba na. Ẹ, I che vbe ọghọ ni vbo. Ma vbe ọyẹnmwẹ sẹ ọre ne vbe iro. Ma gha khian pure water kẹkẹ vbe ra. Mu ẹghẹ kie ni vbe ọ ma rre ne ima gbe emwa na. Ima vbe ọre zẹ. Ẹ? Ma ta nẹ. Je, ne ya vbe wa. Wa jọ. Isi ori oko, ma ta ẹ. Ẹ nu mẹ vbe do aro yo yi. Iwinna kherhe ne imẹ vbe ru vbe evba ni, ọghe baba Ijebu ni. Iran vbe a sa mẹ uki, I vbe rhie ladian vbe ya rrie evbare vbe owa. Iran vbe khian emwi ghe ne iran vbe miẹn vbe ọ ma rrie okhuo ẹre. Ẹ nu kẹ vbe do aro yo yi, wẹ ghe egbe ma rran wẹ. A levba sẹ evba, wẹ ọkpa ma ghi vbe mwẹ, ma ghi mwẹ erha. Ẹ do aro yo la wo wo ne u si ọnọ si koko wẹ sẹ. Ọmwa mwẹ khian vbe gbe uẹ, la wo wo yi. Àwọn wẹ ọkpa ma ghi vbe mwẹ erha. Ẹ ghi ro iro, la ma ya vbe ne wẹ ma wa mi na kaka, ọ ma mi nọ ba mi ba ma. Ọ wa fi ẹre na. Follow them. Ẹdẹni mẹ mi na miẹn nọmba ni rhie nu. Ini go 2007 no win ya. Seven, ima ya. Eti mi ke. 2007 win. A ma ya miẹn baba mi na, ya miẹn baba mi na. Isẹ, isẹ, isẹ. Ah, ibe ya nọ. Seven. Osa nọ rhie ti baba. Uwẹ focus vbe evba ni ọ dede yọ, ẹ de yọ. Ẹ de yọ. Ẹ wọn nọ ba nọ, wọn nọ ba. Iyo kẹkẹ ne ọ gha winna iwinna imẹ na. Ao, iwo. Wa wẹ. Ya tama ọga, ya tama ọga mwẹ ne ọ wa mu mwẹ nu wẹ. Iwu, ya ma ta, Osa nọ rhie ti baba ti. Isẹ, isẹ. Wẹlẹ yo, yo. Ẹ o. Iye wa lọ vọ wa kaka. Ogun nẹ yi. Ọyẹnmwẹ. Ọ tẹmẹ so a ghe gualọ ma nọ. Iya na 2007, ọ ma easy. Ya. Kpẹgbe. Kpẹgbe, kpẹgbe, kpẹgbe. Imoto ya ni, imoto ya ni, eko ẹre. Kpẹgbe, kpẹgbe. Iran wọ kpọnmwẹ ẹse, ọ wẹ awọ, wẹ ni Osa wẹ ẹse, kpẹgbe, kpẹgbe. Osa wẹ ẹse. Ọ vbe si mẹ ọyẹnmwẹ wẹ, vbene mẹ vbe ya vbe odẹ, wa vbe lele vbe. Sokpan la wo wẹ, odẹ ne ima wẹ na, ẹ fi wẹ ye. Dọlọ uyinmwẹ wẹ yi. Ẹ lele madam obọ. Ima, emwi ya miẹn ke na wa khian rẹn. Uwẹ na gele lele vberriọ. Emwi ya ọ khian wa dọlọ sẹ. Wẹ ghẹ ọrhitẹn do wẹ, enọ wan ne ọ rhie tota. Emwi ne ọ ya bẹghe uhunmwu dia. Wẹ gha hin, gedege, u bẹghe la wo, ẹ fi uyinmwẹ wẹ ye. U gha dọlọ uyinmwẹ wẹ yi sẹ ayọ. Emwi ya ma. E ya khian ma fo. Mọ. Now we might then when you go, you don't take it now. Mommy is cool. You know, we are just shopping, I mean, Mommy, wẹ ta mi nẹ. Agbẹ na wa. Lare, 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 lare. Ẹdẹ ni rhie keke, emwi ni khama, emwi ni khama ni, ẹ i do execute na. Hẹ, mẹ ne osoja. Whoa! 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 Ẹ bọ sunu. Ẹ bọ. Ẹ bọ bọ. Ìjẹsẹ̀ ní ẹ̀. Ẹ na, officer. Ẹ na, officer. Ẹ na, officer. Kẹ, kẹ, a ma gbe. Ẹ tu wa ghi tiẹ na. Ẹ tu wa ghi tiẹ na. Whoa! Oriri ma muẹn. Wẹ na wi ivbi mbe, ivbi mbe gbigba. Mẹ ya kọ. Mẹ ya kọ. Whoa! Whoa! Hey! Whoa! Ẹ, check it. Ẹ, mọta. Ọmwa ne ọ rhie ọdiọ, ẹ i yan okolu rre egbe ẹre. Ọdiọ ẹ i khin. Okay. Okay, ẹ tu wa ghi yan na. Ẹ tu wa ghi yan na. Iseke ne u na tọn ka, iran wu rre evba. Ọ gberra uki eva, ọ rrie uki eha, mẹ ma i ladian vbe owa, wẹ erha ima fi ya. U ma họn? I ma họn. Erha ima fi ya. Ẹ i wa ye kẹdẹ a dee, owa wa ye, ma ladian. Kọ. Ẹ i ghi na ghe odovbirri, ọtiọnrẹn ghẹ osoja ọ rre. Ọ ma he ku esuki ọkpa vbe ọtiọnrẹn fi ya, ọ wẹ ne I viọ emwi mwẹ ni ladian na wẹ avbe ọ i khin. Ọ wẹ ne I ladian, mẹ na ro ghẹ ọdẹ nọ, ọdẹ nẹ, ẹdẹ ne ọ ghi rre, ẹkpo, emwi mwẹ, ikimẹ tobọ imẹ. Ọ wẹ giẹgiẹ wẹ ma ladian, ẹ i wa ye na. Vbene u ta na? Ẹ i wa ye na. Vbene ima ru ẹguan na na, I i mwẹ esi efẹn ọkpa na khian, ẹ i ye. Wa khian yo khian rre. Ne I ke gualọ uwa, Ọnise. Ọ ru mwẹ egbe. Ọ ghi khu mwẹ ku emọ, I tie ogie vbe oyin, ogie vbe oyin ma khu ẹre. Ogie vbe oyin ma khu ẹre. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Mọ Osanobua miẹn mwẹ nẹ, emwi ya fi vberriọ. Wẹ sẹ. Mọ. Wẹ sẹ. Wa i ye na. Ukpọnọ wa li eke, eke ne I na tọn ka ni o. Iba ọkpa nẹ, ma ghi ye evba ki mẹ ki mwẹ, ma rre evba. Iran wo? Iran vbe ladian nẹ, sẹ iran rrie eke ne iran na ya khian pure water. Ọ ma, Osa wẹ sẹ. Ya do gualọ wẹ. Ukpọnọ wa li. Imẹ owa ne uwa dia. Ukpọnọ wa li eke eke ne I na tọn ka ni. Ovbi ẹghẹ kherhe nẹ, ya gian nian dọlọ owa ni yi sẹ. A do fi owa ne uwa rre evba. Owa nẹ na wa bọ, unu ẹvbo rrọọ. Ẹsẹ mwẹ, ayo Osanobua wẹ ne I do dekun wẹ na. Ne imẹ ke gualọ uwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osa ne ọ vuọn wẹ, ye obọ ne u ye ne ivbi agbọn na ya gbegbegbe. Osanobua kẹkẹ vbe nika, ọ khian vuọn wẹ, ọ khian ha wẹ Osa. Wẹ sẹ. Ọ ma, ya do gualọ wẹ mọ. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ iran do mẹ o. Wẹ sẹ. Osanobua. Ya mu je. Wa miẹn na. Oko mẹ, wa ne uwa vbe ta la. Wẹ gie ẹre. Eri wa kọn wa. Ni ma dare. Wa la wa de. Wẹ sẹ. Igbe mu egbe. Wa la wa. Ye wẹ sẹ, Jesu, Osanobua deba. Kọ ye wẹ se. Wa la wa. Mummy, wẹ se. Kọ ye wẹ se. My husband. Ah, yeah. Emọ o, inoki khọ, wa ko khian. Ọ imẹ, ọyẹnmwẹ, uwa, ọ imẹ. Ẹ o, ẹ o, ma ire. Ẹ o, wẹ kia re aye vbe. Ma wa khin mi kakabọ vbe na, ẹ, ege ni mi vbe na. Igho ne uwa gbẹlẹ 2000. Vbe pure water na kpa. Ẹ o, Osanobua, wẹ sẹ vbe gbe vbe. Ọ ghi rhọkpa ẹre na, mẹ ka tu wa ku ẹkugbe. Ee, ọna ọmọ zẹ gha ye. Ọna ọmọ zẹ gha da. Uwa vbe a ghi ye. Ee, wa wẹ sẹ imẹ no imẹ. Sa ti mẹ. Ọ mi mẹ bo khian. Kọ mi mẹ iwinna vbe vbo. Wẹ ni wẹ mose, ọ wẹ ya wẹ beauty pageant vbe. Ọ imẹ bo khian. Ti nọ ya. Ẹ nọ kua mi la tu. Ọna uwa, ẹ de kere. Vbe a ghi ye imẹ. Wa wẹ sẹ gbe vbe imẹ no imẹ. Je, let me worry, man, egbe wa wo. Ya lovbiẹ, ya kuọ ni lovbiẹ. Sister, ya ye mi ya ma. Emwi ya ma egbe wa wo, ya stress mi egbe vbe na vbe. Iran ma rhie ji mẹ ghe. Wa wẹ sẹ imẹ no imẹ. Ya ghi ye na ọmọ zẹ gha ye. Wa ma rhie ji mẹ ghe. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ. Iyobọ ne u rhie mẹ na, uwu igban vbe ikhiakhiọ ne u na do rhie mwẹ rhie ọmọ ladian na, avbe soja filo mwẹ filo ọmọ kua, Osanobua kpa enikaro, ẹ ọ khian vuọn wẹ, ẹ ọ khian ha wẹ sa, I gha diguẹ nuẹn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹhẹn. Iwẹ ne u do rẹn emwa na, a ya gie wẹ uhunmwu rre. Wọ na, ọ si oyi mwẹ nọ, oyi mwẹ ọ rhie ehe, ẹ na wẹ ne ọ drive mwẹ. Ọ vbe mẹ na do rẹn. Gẹgẹ a de fue vbe filling station ni ban. Igho rre dashboard, wa wa dẹ ne wa dee. Ẹ kọ yi ma. Eh? So wẹ gẹgẹ a de fue rre nian vbe filling station ni. Wẹ i kere mama mwẹ emwi ni. Okay, come here. Kọ mi mẹ. Ọ ya yi wa rẹn ma. Kọ yi. Igho rre Jihova. Okay. Go ahead. Kọ yi. Erha do miẹn owẹ ne okhuo ni, ne fua kakabọ ne ọ lọrọ mwẹ egbe. Ee, Osa ẹtin mwẹ. Ọ wa ru owa, eso ni kẹ rrie, kẹ iran na khian pure water. I te ru nọ. Vbene uwẹ wa ye na, de emwi ọkpa ne uwẹ khian tama imẹ vbe agbọn na, ne I khian na ye obọ yọ, I ye egbe ya deba ruẹ. Osa ẹtin mwẹ, Osa ẹtin rre evba. Ma! Larre o. Ah, mommy. Kọ. Come, mommy. Emwi ya je. Come here, mommy. Kọ. Come, mommy. Kọ. Come, mommy. Kọ yi. Kọ. Okay, mommy. Imẹ ru vberriọ sin. Kọ, mi da wa nẹ wẹ fo nẹ. I gha ru emwi vbe owa. Kọ. Kọ. Kọ yi. Bo khian. Bo wa yi. Kọ. Kọ yi, bo khian yi. Kọ. Imẹ ru vberriọ sin. Kọ yi. Rhunmwuda wẹ na vbe rre. Egbe vbe ru. Avbe ikpọnmwẹ Osa. Yo wo se. Kọ. Kọ yi. Rhunmwuda wẹ na rre o. Ah, adeghẹ mwẹ. Ẹ o, I ho ne oyi mwẹ rrie wẹ. Ovbi a rhie mẹ. Ẹ, ovbi ẹre sẹ nẹ ne ọ rhie okhuo. Ọ rẹn mwẹ. Ọ ma rẹn wẹ, sokpan mẹ miẹn wẹ nẹ, orhiọn mwẹ mu wẹ. Wẹ ni mẹ di yẹn. Wẹ ni mẹ. Wa ta na, ẹi ne ọ biẹ ọmọ. Iye ne ọ biẹ ọmọ ghi hu ẹmwẹ uwẹ nẹ, ovbi ẹre ye mwẹ ẹmwẹ ne ọ ta. Do kha vberriọ, problem i rrọọ. Ya ru ni do rrie wẹ, ya họn. Ya họn wa. Họn. Wẹ sẹ mu mi. Wẹ sẹ. Ọ ma ni ya wẹ mi u fo. Wẹ sẹ. Zẹgaga vbene a, u khian vbe do khian orhuan mwẹ nian. Yọ kẹkẹ ne ọ ye. Wa miẹn otu gha miẹn ẹghẹ o. Sẹ. Yọ kẹkẹ ne ọ ye. Ah, mommy. Ee, gbọnsa vbọ ye? Ah, ọna ne uwẹ na wa rre na, mommy. La ẹmwẹ tita vbọ. I wa rre do miẹn. Uvbi a te rrie. Ọ ye ne u na wa rre na, ne uwẹ ya rre na, mẹ wa rẹn wẹ ẹmwẹ igho nọ wa wa rre na. Ọ wẹ gberra ẹvbo tota. Mommy, de ne I ka rhie ayọn rre nẹ na. Tota mwẹ ne a tama. Mommy. Tota. Ah, ah. Oi, ne imẹ wa rre na. Wọn kpẹ ne I ke tama wẹ ne u rhie okhuo. Mommy, mẹ te vbe gualọ na, mẹ gualọ ẹre. Wẹ ghẹ gualọ, mẹ miẹn nẹ. Ah, ah, mommy. Wẹ gha miẹn uvbi ne imẹ miẹn na, ọ ye sọgọ sọgọ. Mommy, are you serious? Ah, mẹ ka vbe rhie obọ ye emwi ne ọ ma gba. Mommy, irẹn wẹ emwi ya nọ. Ọnọna wẹ gha miẹn ọẹn. Irẹn wẹ emwi ya nọ rhie obọ yi te ọ wa gba, ọ wa legit. Ẹwẹn na. Wẹ mu egbe sha o. Mommy. Cause ọsẹ nẹ ne ya mu eje wẹ. Mommy, mẹ wẹ ne uwẹ rhie obọ yi mẹ, te ọ legit and I kue yọ. Wẹ koko yi mẹ. Emwi na gualọ khian vbe Sokoto. Ọ rre emwa. Mommy. Wa miẹn ovbi ọkpa ni miẹn. Ọ ye sọgọ sọgọ. Mommy, you don't mean it. Wẹ yi star. Mẹ fi obọ ye emwi ne ọ ma. Emwi rhọkpa ne uwẹ rhie obọ yi, eya wa legit. Eva mẹ a wan yan. Yeah. Oya, wẹ mudia yo ni a rhie ekiwẹ na. Ọ wa ko. Wẹ ni mọ. Ide, ide, wa mudia zẹ egbe. Te wẹ khian kue. Oyi mwẹ na vbe? Ovbi ibu yan. Okhuo ni gha tama wẹ. Ọse. I ma ka tama wẹ. I de ne I ya wan mẹ, ya vbe rhie ayọn wẹ gu ẹmọ. I de rhie ayọn. Kọ. Ọse. Ovbi mwẹ, mọ sa, wa tie mwẹ. Sẹti. Sẹti. Ya vbe ni mo si ri ọmọ si. Ga wẹ wẹ na wẹ wẹ. Wa wẹ. Iye mwẹ, iye vbe iye ya ta ẹre wa ẹre wa ma. Ina, I wa bẹghe orhiọn na, orhiọn na wa. Ini mẹ ni nọ na, I wo, Osanobua, enu mwẹ ya mu wẹ na, ọ wẹ ne I ya wa khian. Mẹ vbe lẹ ru kakabọ ne emwi ya ma, rhunmwuda I sure ọse iyẹn mwẹ kakaka, ẹre nọ, ọ ka vbe gu mwẹ guan ne ọ te vbe ya ma mwẹ. So I just pray everything should work out and be nice. Osanobua, as far as we know, well, Osanobua, so that you will be Emọ mi, okay, everything soft for better. Soft.